Engraziel fetg Flurin e Ladina. Quei vess fatg super. E iert vesa puspei jeu bials e jobers. Cheu vess diesch francs, vossa paga. Engraziel fetg tatta. Eh, engraziel. Eu, nus m'han comprà dultschem. E per diesch francs do quei ün vaira mantun. Hmm. Io sedamondel grad, co funcziunass nies mund insomma, sche nus vessen buc daners? Hmm. Forsa stuessens per survegnir dultschem purtar zatgei auter en stizun. Forsa zuchettis dalla tatta or da iert. Quei fagev'ins crei pli baul aschia, il schinumnau brat. Giüst, Flurin. Pü bod as barattaiva per exaimpel peschs cun ardöffels u farina cun chavagnas. Uschè füssen Flurin e Ladina, avend 3000 ans, chaminos culs zuchettis da nona da chesa a chesa, cun la sprenza cha qualchün baratta cun els. Bien di! Vulesses vus brattar zucchinis per dultschargnem? Veis vus dultschargnem? Na. Hallo, veis vus tschei dultsch da brattar cun zuchettis? Na. Il temp passaiva e cun minch'ura es il zucchetti dvantò main fras-ch. Fin cha's nu ho pü pudia manger quel, ün problem da quella vota. Perquai as ho tschercho qualchosa chi ho üna ota valur, ma chi nu scroda u vo in mel. Ün exaimpel da Rassel, da quella vota fich prezius e tiers tgnaiva lönch. Lu stuein aber mirar che la plievgia fa buc vegnir igl entir sal. U che pigliaivan conquiglias reras u craps prezius. La fin finela as es gnia süll'idea da piglier our. Quel d'eira fich prezius, tgnaiva ora chod e fraid, süt e bletsch. Ma glò ho quei do problems, perquei cha na mincha or vaiva listess pais u culur. La glieud d'eira melsgüra, che chi dess propcha our e che na. Ed uschè daiva quei dispüttas. Perquei ho ün radsch in Türchia, avend 2700 ans, gia l'idea dad unificher ils tachins d'or da sia pajais. Tuot ils töchs d'or ho'l fat listess grands e cun ün logo survart. La munaida d'eira naschida. Ma tgei miarda! Diesch muneidas van giaun, mo sch'ins ha da purtar entuorn entirs sacs plein muneida, lu ei quei schon aunc pesont. Üna soluziun per la munaida pesanta ho que però pür do intuorn l'an milli, voul dir 1700 ans zieva la prüma munaida. Intant daiva que eir bancas per deponer ils raps e quellas han lura cumanzò da der a la glieud buns per lur munaida. Uschè es naschida l'idea da la bancanota. E quel sistem vela insè fin hoz. Scha so üna bancanota da desch francs, lura as ho insè il dret da clapper da la banca desch francs in munaida. E perquai clappan Flurina e Ladina eir ün inter mantun d'utscherias per ün töch palperi chi ho insè bod üngüna valur. Yummy.